Tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman We had a successful competition album launch uh, Aliyu Muhammad Sports Stadium Balama. I got to the music industry ni the next person ŋun yɛn host ti nimaani yɛn nyɛ Fadilan the Young Bull with amazing concert. Ti chaŋ ka yuuni maa ti yɛn naai the Rap King Makasio n yɛn qualify stadium maa on the 30th ka ti kaani ti ti zaŋ li taai kaman how program zuɣu ka teeri a yi a buɣi noo ŋɔ program bɔŋɔ. A yi nyɛ new to this channel, ti n ka a subscribe ka pahi bell. Anytime you will be getting notification ti bahiri new contents. Abdulbasir Kwechire a kuɣulana as always n zaya ni n zaŋ li taai na ŋɔ maa yaa ti yɛn kamina ti yuli la three concerts ŋɔ maa ni. We were lucky be God being so great, competition album launch was a success. Din yɛtɔɣa naaya so ti yɛn chaŋmi ti kpuɣi from Fadilan mini Makasio show ŋɔ maa ka ti yɛn ka ti ni kaman how program zuɣu buɣi noongi program zuɣu a ka ti yuli laa two concerts ŋɔ maa ti analysis puuni ti nyami ka di ŋmani dambi ni tooi kana laa show nim ŋɔ maa ni yɛ dambi maa binshaɣu kam din niŋdi din lead to a successful show ni numbers shɛba ban yɛn kana maa. Here's the case kaman aka ti yuli 69 fans and Gadam Nation bi malila mindset shɛli kaman anytime ka concert yɛn niŋ ban kana ti kpɛ maa 69 fans n kana maa ban kana ti kpɛ maa Gadam Nation n kana ti kpɛ maa, but ka lee tam ni ka laandi nyɛli laa population maa a yi niŋ analysis a ni tooi nyɛ kama more than 50% of la population maa bi ku nyɛla yaa music lovers n nyɛba. O ku bɔrimi ni o chaŋ show, neither it is Fancy Gadam or ŋuni ŋun ku bɔrimi ni ŋun chaŋ show hali di ku pa music concert ka ku nyɛ binshaɣu like comedy show, 50%, even more than ka Gadam Nationals n di kanna ti kpɛri bee 69 fans konko n bala wummiya binshaɣu. Gadam competition maa kamna on the 14th October ka Young Bull din yɛn kana on the 18th of November ti pa December 30th ka Makasio din kana. Our fear, especially Makasio din maa, is do you notice kaman yiŋɔ concert artist shɛba ban daa be Fancy Gadam bill maa zuɣu a yi kana ti Young Bull, the same line up n yɛn nyɛli. We had tin tooi mali Lazy Boy, Don Ziggy, Wish Child, Fancy Gadam and Makasio if they are coming in bala and hali di niŋ a lahaʒibisi pam gba bee din to pam ti zilisirimi ye Makasio ku be Fadilan din maa ni because of o next show maa. And this is the scenario maa. If 50% or more than 50% in your concert lovers bɛ ku bɔrila program ni bi chaŋ. So here is the case: we had 14th ka Fancy Gadam niŋ show, on the 18th ka Young Bull yɛn niŋ show, on the 30th ka Makasio yɛn niŋ show. N tiɛha a yi yuunda a ni saɣati ni majority of show kpɛbu di nyɛmi kama niriba kama kum show kum yi mali niriba dini chɛ ka bi yino kam tooi niŋdi concert maybe once a year. A yuli fa di maa Israhim dini n daa chɛ ka o shift o concert maa ka ti nyɛ attention maa, because if 50% nyɛla ban ku chani la show, maybe o kana on the 14th ka 18th ka di ʒiya ni o chaŋ 18th maa yaa o ni daa ku yuli Wish Child so maa, Lazy Boy, Don Ziggy, Don Siɣili, o yi chaŋ 18th maa the same people yɛn kana and that Lazy Boy and co bin kanna maa, the same artist ni yɛn kana maa, they are not coming to present any new thing. The same yila shɛŋa Lazy Boy ni daa kana ti perform maa within a month, maybe bi so ku tooi release two songs like within that month maa ni. Maybe sokam na yɛn malila maybe hali yili palli yɛn kana sokam yɛn malila one one song which shall na ku tooi zaŋ so o ni daa ku kana ti niŋ binshaɣu maa Fancy Gadam concert maa din niŋ ka o kanna ni o ti niŋ Fadilan bini maa ni maa. So if i chaŋ concert ni ti entertain maa ka di nyɛla yaa di yɛn nyɛla binshaɣu di yɛn nyɛla kamani creativity bee binshaɣu new ka yɛn nyɛ ka fiili, I wouldn't go again because di lan miri tab pam. One month interval maa a yi wum bin zaŋ laɣa shɛŋa kpɛri show maa, 50 cedis per show, 100 cedis bee ka so din nyɛ 30 cedis, no man mama yi ʒiya yɛn nyɛlim, no, it's not necessary ni lan chaŋ because n yoli ku chaŋla last month. Maybe hali I calculate ŋun bɔŋɔ show maa dali mini din kanna next maa di bee nyɛ exactly one month ka di ʒiya ni n lan zaŋ 100 cedi or 50. bee 50:30 n lan chaŋ ti kpe n-ti lan repeat the same film. Di ku beni kaman a yi mali yila bee film a pen live ni eh kaman a chaŋ ti da film na nti yuli ka di ʒiya ni next month di pala a lan zaŋ film maa paai du yuli o ni a lan chaŋ ti lan zaŋ li n lan da the same movie n kana ni a ti lan yuli. So a yi kana ti yuli artist nim maa they believe that Tamale nim ban ku nyam yaa so far as it's a show bin zaŋ laɣiri na ti kpe until ka di ti guui gili i yino in bi zaŋdili into consideration maa. Eh hali di yi na nyɛ kamaa din yi pa taba ka bi niŋdili like 69 bini ŋɔ maa gba ka di nyɛla maybe bi di zaŋla controversy shɛli yaa kamaa shɛba daa chaŋ gaskiya cinema lala controversy maa kpe maybe zaɣila niŋla ŋ-ŋɔ din daa di ka interval ka ŋ-ŋɔ yɛn niŋ ka di nyɛla bi bɔŋ ni bi nya din yɛn daai tabi shɛm but announcing a normal concert ka di kuli nyɛla the same venue the same artist nima ka di kuli ʒiya just di difference maa kuli nyɛmi yaa Young Bull daa perform la Fancy Gadam show maa ni Young Bull yɛn perform la Makasio show maa ni just di difference kuli nyɛla ŋun maŋmaŋ yi pa zali o concert. Makasio yɛn bela Young Bull bini maa ni just the difference is that ŋun maŋmaŋ yi pa zali o concert. So a yi kana ti yuli kpe eh ti show maa kpɛbu maa pala like yaa ti chanimi for entertainment bee ti chanimi ti dolila good songs bee ti dolila good performance ehe Di wuhimi ni not here like ti ni ku dolimi yaa ba ʒini n zali diɛma ka ti chaŋ ti tɔhi ka aleewa zali diɛma ka ti chaŋ ti tɔhi din di viɛli pam that is a way of support but the musicians and the artist managers maa it's high time ka bi calculate-ra ka mi ni niriba liɣiri ka bi mali kanna ti kpɛri shows maa i ku tooi stage ti the same venue three concerts m pa taba ka di nyɛla i bee niŋ something new. Yi bee niŋ something new, so maa kuli bee n-tooi gba ni o change n binshɛɣu about the concert like in a drama form bee o zaŋmi comedians na ka bɛ ti niŋ something different. No, the same artist nim maa ka yɛn chaŋ ti yuli, the same eh yila nim maa ka bɛ yɛn perform ka di tooi zooi ka yiŋɔ eh din ŋuna n lee yɛri ni ban dii bi mi eh bini value pam ka niriba pam zooi ka di nyɛla ŋun yɛn chaŋ show shee o dani yɛn pala. So maybe i support the music industry ka i bi nya ka fans maa i bi put any value on them eh a yi kana ti movie industry dini ka yi ŋɔ hali ka ban ma maa ka sokam daa mali li yɛri ti pam ni daadali pa film nim maa yaɣaya i yihiri na i chani ka no the same thing n bɔŋɔ maa yeah di tu ni respect beni for the fans like music concert yi niŋ ŋɔ ka bi spaciri taba nyɛvili ni alaafee yi beni now a space ah look at Israhim ni daa ti interval shɛli o ni daa announce ka laa program maa ti nyɛ o ni daa ti interval shɛli ka di ti kana a successful show but we had on the 14th ka ti chaŋ paaki ni on the 18th ka ti chaŋ ka lahi chaŋ 30th ka di nyɛla tin ku ka the same presentation ka bɛ yɛn niŋ. So it's high time ka artist nim yi pa yuli ka consider fans ban kanna maa. Naawuni zuɣu a ni yuuni a fans shɛba maa ihi a show maa hali n-ti yɛn niŋ ka a baŋ ni noo bɛ kɔŋko ku tooi kpe m-pali ti ku malila shɛba ban chanila show kamani m mini m mabi so Facebook bee o ni tooi niŋdi o dee o showbiz eh bini bo propaganda shɛm o ka eh eh Makasio polo. Bɛ ma na ʒini chaŋ program ni ka di nyɛ Makaso program ka o kani. He just a a a a like entertainment lover n-nyɛ o. So people like this yɛ bi mi paai 50% bee ka bi gari gba out of ban yi kanna park maa ni maa. So di tu ni yi pa niŋ saɣa ka yuundi i concerts maa puuni in in hostiri di shɛm because of din nyɛ faasigaram maa din ku nyɛ mani maa shee lan kana ti kpe din ku nyɛ mani maa shee lan kana ti kpe. Paɣa suɣulo chɛ ka yi pɔha yoori taba ka di pam beni yi yimina ni ti bo laɣiri ka yuundi li kaman i difference maa yi ni zaŋ shɛli ŋmɛri taba battle because of zaɣila ni niŋ maa zuɣu n gba yɛn niŋla ŋ-ŋɔ dali ka bi consider fans maa yin ku bɔhim ni yin ku chani shɛli polo kam ti doliya chaŋ. So din ka ti ku kana ni ti ti yɛli ti a kaman how program zuɣu ka yɛn zaŋ kpe ka dissolve issue ŋɔ maa ka yɛ ti ni ku nyɛli shɛm bala kaman how program zuɣu di ŋmanila di chaŋ odd amaa bɛ ni stage concerts maa pa tab shɛm because lala full year maa di ku chaŋla waste. Full year maa, lala 3 months ŋɔ maa yin yɛn ŋaɣisi maa, we have 12 months ka Fansi Garam beni, ka Makasio beni, ka Farilan beni, so bi yina. Lala full 12 months maa n-ti a Israhim mini eh Nordrafin ni daa niŋ bɛ fundraising concert, ba ni make use of lala months maa zaa ka yi ku ʒiya ka 3 months to the closing ka yi kana ti mirisi niriba ni bɛ kana ti kpe show. So din surprise so ka di nyɛla show maa di ku yɛn kpɛmi but A ni bi consider lala difference maa kaman ban gba kpɛri maa shɛba beni o ku chanila show. And out of lala dates maa ni pa tab maa, ti ni lahi yi outside scene ti niŋ binshɛɣu nyaŋ. You see, I witnessed something about Fadilan n tiɛha eh, ni daa yina ti niŋ di short eh, comedy bee video n daa yɛ kaman eh, man first time daa bala ni yɛlli naa ka bi yɛli gba ni police park maa Jubilee Park ti ni daa perform naa ka chaŋ maa ni o daa lahi niŋ li mi. Dini n-ti su lala bama maa, a ni nya artist nim maa kamani o yɛn chaŋ ka bɛ ti tooi Rukia ni o kana ti kpaai yɔɣu ti paaki maa ni din yɛn che ka deei din yɛn che ka next concert maa n-ti a Rukia maa Nyin ŋun kam mi ni Fadila daa yɔɣi o Rukia maa daa gbaagi a, kali n-nyɛ li, shee a daa kana show maa ni. Yi bi mi di daashili n-yɛli ya maa yaa. A mi din daa n-yɛ gaɣa ata, eh, ti ni daa ku chaŋ ka afa ti sabili ti ti ni ti kpaŋ ti maŋ ka ti yɔɣi ya li, eh, ban ku kpe Fansi Garden Show maa ni yi ti ni lan labina. But amaa daa maŋa sometimes like lala performance maa a ni be community shɛli maa concede li a sanzali nim daa ʒi tooni maa naan zuɣu nanima maybe big men because of in the name of performance ka a ku chibi kom n kpaai che niriba maa hali gba shɛba gba daa ti sim niŋdi li it's like di ka brand bee performance nyaɣisim shɛli puuni shɛba yi niŋdi li nyama binshɛŋa beni mi di nyɛla understanding. A ni be environment shɛli kamani silimiinsi a ni kɔpili shɛli polo maa ban nini neei li mi ka bi nya li yɛltɔɣa shɛli eh but Dagbaŋ ka ti be maa ka be north ka a ku tam stage zuɣu as an artist a performance puuni shɛli ka nyɛ n-zaŋ kom n-kpaai che eh fans maa ka bi ta ka a lahi kpaai che n-kpaai che ka zaŋ some fake nose che ehe binyɛri shɛŋa beni you don't do hali di daa ku nyɛ nose maa just to spice up but kom maa ŋuna eh kamani how program zuɣu tini n-daa bi yuui ti galim ka feeli pam. A yi duna state ti yɔɣiri niriba kom it doesn't speak good about you maybe di yi nyɛ a bi nyɛli problem consider a ni be environment shɛli ni maa because a show ku tooi niŋ ka ninkura ka dinni a ba ni taba a biya ni taba nanima sometimes gba ka bi ʒi tooni maa ni ku mi so n tooi mi ka nana gba zuɣu kanna ka like bɛ ku ʒiya ka nimaa mi ka a chɛri ka a kpuɣi kom n niŋ chɛba in the name of performance it's a disrespect di ka any performance performance maa tiŋ shee ka a kɔpili maa Ti malila ti culture ni ti way of living so a yi chaŋ ti copy shɛba kom n kana ti n kpaari sa ti niriba stage zuɣu it doesn't speak well and so consider ya yin be shɛli ka boori bihi noli n dii chaŋ ti be paaki maa ni ka a ku yɛn kpuɣi kom n dii kpaari chɛri niriba stage maa zuɣu ka bɔri ni a nyɛli normal n tiɛha ti ni ku mali yɛltɔɣa shɛli n ti yɛli zaɣ ŋmaa about Fadilan laa performance ŋɔ maa that was a wrong move if it is Bɛ bi kpuɣi li shɛli kamani how program zuɣu ti ni ni nyɛli shɛm laa move maa daa bi chaŋ. Di mi nyɛla Rukia n lan bala yaa to niriba pa naa ni Rukia bɔ chaŋ ka bɛ ti sabi waligu m mixi li waa ka n chɛm niriba maa. Kom maa n daa chɛ maa a mi kaman ti binshɛŋa beni di ka shɛli polo bee di bela ti Dagbaŋ ŋɔ ka ti zaa nyɛ ti mali ti bipuɣimbihi n walisiri shɛm ka bɛ shɛba beni lana ka di dolila laa. Kaman daa na ku che kom maa, bihi ayi daa pun lula nimaani. Like unaware ka so ku niŋ kom sara. Eh, so din nim zaa, you won't be happy ni a yɛli kaman a perform naai ka niŋ kom che maybe ka a tizo paɣa bee bipuɣimbila so be nimaani ka di yɛli kom maa niŋ sari maa n-luhi o ni all other stuff. So concede ma lala performing maa di ka problem shɛli polo kam but a ni be environment shɛli ni maa it's very important. Na consider the the traditions like the culture di biɛhigu ni chani shɛm ka gba zaa tuui ni a maŋ biɛla a yi ku niŋdi music ka wula n doli li ka di chani viɛnyɛliŋga. Kaman how program zuɣu Abdulbasir kuli chiri a kuɣulana as always. Yusuf Abu Turzon ŋun nyɛ producer zuŋɔ ka lan za kamara nyaaŋa ka ti mali li tiri a na. A yi nyɛla new to our channel, teem ka a dihi notification ka subscribe anytime ti dropiri contents a yɛn pahila ban yɛn nyari di piligu puuni. Peace out. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.